Ef við erum að vinna með texta, þá er allt sem fjallar eða er heldur utan um textan, það er hér. Í þessum hérna litla reit hérna sem stendur kalibri, það er það textagerðin, hér er textastærðin, hér er ef ég ætla að hafa þetta feitletrað, skáletrað eða undirstrikað, strika yfir texta, hafa niðurskrift eða uppskrift. Hér ætla ég að hafa breyta hérna fyrirsögnunum mínum, hafa þar hérna í art. Hér strika ég yfirstrikunarpenna, hér er liturinn og þið getið alltaf rennt yfir, hægt yfir og þá sjáuði fyrir hvað það stendur. Sjáuði ef ég stoppa hér að þá kemur undir fyrir hvað þessi hnappur stendur. Alltaf ef það er lítil ör þá er meira þar á bakvið. Sjálfgefin er til dæmis að yfirstrikunarpennin er sjálfgefin gulur. Ef ég smelli á örina hérna að þá get ég valið fleiri liti. Sama með litin á textanum að ef ég smelli hér á sjáuði að þá fæ ég hérna upp litapalettu og fleiri liti hér. Undir more colors að þá get ég farið hér, smelt hér í og fengið nánar ef ég vil fá öðruvísi bláan eða öðruvísi grænan eða eitthvað þess að þar. Hér er texta með hvað texta ég er að vinna. Calibri Body er það sem er sjálfgefið í textaskjólum. Ef ég smelli hér á að þá sjáum við ég get valið hérna sagt, Calibri Body, það er þetta hér, Calibri Light, að það eru þá hausarnir eða fyrirsagninar. Síðan er hægt að finna hérna ýmsa letugerðir eins og Garamond, Ariel og þetta er allt eftir stafrófsröð. Þið þurfum bara að passa þegar þið veljið letugerð að fara til fyrirmælum kennarans. Þið kennar yfirleitt með einhver ákveðna letugerðir í huga þegar þeir eru með ritgerðir og ef þið megi ráða að velja ekki einhverja sem er ekki hægt að lesa. Eins og til dæmis þessa hér, Algerian, sem lítur rosaflott útsjáði en hún er eiginlega alveg ólæsileg ef ég myndi hafa hana. Þetta myndi ekki ganga upp sem ritgerðar letur. Hér fyrir aftan er síðan stærðina á letrinu og það er sjálfgefið 11 punkta. Kennari getur viljað hafa það 12 punkta, 11, 10, hvernig sem er. Og eins getur það verið að maður vilji hafa hausana miklu stærri. Að vantarlega þá eru þeir ef ég fer hérna yfir í Calibri Light og breytir sig í haus að þá erum með að hérna 11 en ég vil kannski hafa það mikið stærra, hafa það yfir í 16. Þannig að hér stjórnar maður öllu í sambandi við letrið. Þetta er svo flýndi leiðin fyrir letrið.